Lôn bi saboh amalan tu lam kitab Abi Jamarah. Cara beumeurumpok ngon Rasulullah. Na peureulèe meurumpok ngon Rasulullah? Ureueng agam mana that tayue lom. Na peureulèe ureueng agam meurumpok ngon Rasulullah lam lumpoe? Ureueng inong na peureulèe? Padub goe ka meurumpok ngon Rasulullah lam lumpoe? Hana sigoe bi? Apa dah sabang dong? Ya, nyoe amalan Abu gurèe-gurèe lam kitab Google, ya, lam kitab Abi Jamarah, halaman dengan salon 194 ada 96. Meunyoe hana 94, 96 di dalam masalah ini meurumpok ngon Rasulullah. Sungguh rugoe tanyoe hana meurumpok ngon Rasulullah. Meudeh ka hana meurumpok uroe kiamat, meurumpok-rumpok, tapi bukan daripada tanyoe, meunyoe meurumpok ngon Rasulullah, bahagia udép tanyoe dunia akhirat. Ya. Sahabat ibi hana jipeurumpok keu Rasul. Bèk lé deungoe lé lah. Ka poh 10.15. Yo tu. Lalu buku. Jalan mangat tu. Lé hina dua dalam bilik ni hari. Ha, dapat habis cerita nyoe. Lagèe orang peuet boh sira habéh, awak dua tu. Dapat dua orang. Ha, dapat dua. Kai deuh lé mai hai. Kamoe haju hari nang ni. Nam jaweueb dah. Nyang ka. Awak keumalée enak ka nyoe? Enak? Nah, meulumpoe keu Rasulullah. Geupeugah dalam kitab Abi Jamarah, cara meulumpoe ngon Rasulullah sangat gampang. Meunyoe ka meulumpoe ngon Rasulullah, karena ibi hanjeuet jipeurumpok keu Nabi, hanjeuet. Nyang geupeugah droe nyoe watèe Rasulullah geupeugah, "Lôn nyoe Muhammad bin Abdullah," geupeugah. "Adapun lôn nyoe nabi, nabi gata," geupeugah. "Adapun lôn Rasulullah." Karena iblih hana geupeugah, asai ka lumpoe geupeugah droe nyan nabi, nyan ka beutôi nabi. Hana kon teutap nabi. Karena iblih hana jipeusuparoe keu Rasulullah. Ya, ka. Geupeugah lam kitab nyan, cara amai gampang, hana payah seulaweuet 1000 goe. Nyang peurtama, lheueh seumayang Isya nyoe amalkan lé dayah. Mangat meurumpok ngon Rasulullah, watèe ka meurumpok ngon Rasulullah, bèk cita-cita bak gob. Keumuliaan. Nyan akan bahagia, akan jeuet neubeuet bahagia dunia akhirat. Nyan, amalan nyoe mudah. Lheueh seumayang Isya, seumbahyang sunat peuet rakaat. Beutôi lah. Seumayang sunat pula. Hana kaya peue, sahaja nyang seumayang sunat dua rakaat karena Allah Taala. Peuet rakaat dua goe, dua goe saleuem. Rakaat yang pertama, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ya, rakaat pertama. Tabaca inan adalah nyan, "Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Sampai habis. Ingat ka sujud. Ka rukuk, Allahu Akbar. Artinya mudah daripada rukuk untuk, mudah daripada sujud, rakaat yang kedua, lheueh Fatihah tabaca Alam Nasyrah. Ingat amalan. Jangan gampang. Alam nasyrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladzi anqadha dhahrak. Sampai habis. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Ka tadi. Watèe ka saleuem nyan, ka beudôh dua boh rakaat teuh. Ya, bunoe peuet boh, peuet boh rakaat. Peuet boh rakaat. Peuet boh rakaat. Ilôn teuingat Abu Nawas jagai. Makanya jipike lé gob Abu Nawas nyan ureueng peugah lucu beurai kon. Kon ulama nyan, jai akai nyan lucu droe. Watèe geukhutubah Jumat Abu Nawas, watèe geuureueng mandum deungoe. Habéh deungoe. Oh! Apui! Apui! Beudôh, beudôh apui! Beudôh, teupeu ureueng dalam masjid. Kamoe hai apui, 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 apui. Geukheun Abu Nawas, "Apui nuraka." Ku beurajah deungon. Ya, nyan. Nyambung. Sehingga watèe bak apui, meunyoe bak apui, bak apui. Geukheun lé ulama, apui nuraka, ureueng hana seumayang geuculok lam nuraka. Ya, ya. Makanya, geukheun lé ureueng kheun Abu Nawas pikir bakhe hana jeuet. Lagèe leubeh bunoe. Soe nyang kheun keu Abu Nawas bakhe, watèe maté, neuthèt, neuthèt lidah, karena nyan ulama Allah. Gobnyan peureulèe tayue, keudeh woe. NH ka? N lumpoe keu Rasulullah. Berarti kali tadi meunoe beudôh dua boh rakaat. Dua boh rakaat teuk. Lheueh tabaca Fatihah, tabaca nyan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu waruh." Ya, gitu. Ka habéh sampoe habéh, yue beudôh, ka sujud. Tabeudôh rakaat nyang keudua, lheueh Fatihah tabaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha." Sampoe habéh. Ka tasaleuem. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ka tasaleuem. Perhatikan, ya, amalan lagi. Oke, amalan. Nyang meuseulaweuet 70 goe. Kiban takheun 70 goe? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Adapun seulaweuet watèe lheueh seumayang. Nyan, dumna 70 goe troh. Dan trép teungku, meu-10 menit ka lheueh. Paling lambat 15 menit. Ka 70 goe troh, baca istighfar 70 goe troh. Awai seulaweuet di nanggroe, di awai istighfar. Awai seulaweuet karena nyang peureulèe beumeurumpok bak Rasulullah. Seulaweuet 70 goe troh, teungku seulaweuet jeuet. Ni cok nyang kan. Seulaweuet 70 goe troh, alheuh nyan baca istighfar 70 goe troh. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 70 goe troh. Ka troh 70 goe troh, meuhadap kiblat. Oh, kiblat. Beutôi, ya? Ya, lagèe leupah manyét. Meunyo hana mu'oh jalan, meuhadap kiblat, até na ureueng meuninggai, jak. Ya, bak kubu deh. Ya, jak bak kubu, kiban leupah manyét. Ya, nyang keu meunan. Meunan. Beumeuhadap kiblat, alheuh nyan bèk peugah haba lé, insya Allah, geupeugah lam kitab nyan akan meulumpoe ngon Rasulullah. Jadi dia, bèk deuh meulumpoe ngon hantu, tapi dia watèe mangoi, dia deuh meulumpoe. Amai daya, di gampông hai mamai, ilôn ka lheueh uji mamai, hai mamai kan dua boleh. Nyang tinggai di dua di inoe keuseumpatan. Watèe ka meulumpoe lam dayah ngon Rasulullah, ék taduek dayah, bagah jih tabeuet, malém dan sebagainya. Karena geupeugah ureueng meulumpoe ngon Rasulullah akan bahagia udép di dunia dan akhirat. Nyang kamoe, kamoe cara mi. Ka, udah kamoe. Kamoe. Nyang cara untuk meulumpoe ngon Rasulullah.